Bo ndizere yuko mumeze neza muri amahoro. Imbere yuko hagira ico mvuga, manze mumvirize iyi ndirimbo ya Mukombozi. Hasta la victoria siempre. Ugwaruka turi Burundi bw'uno munsi, turi Burundi bw'ejo. Nimba twe turi Burundi bw'ejo, abana bacu ni Burundi bwa hirya y'ejo. Mukombozi honorable. Marengo Records. Hasta victoria ayeyo. Nitwotera imbere ibwirizwa dutandukanya, tuguha akazi kubera izuru, kubera izuru. Bo ndibaza mwayumvirije, hama muce muraba n'uyu mugabo nyambara ibidondo, uwo muri legend wacu, ingene yariko azunza igisusu imbere ya Mukombozi. Mugabo we ntaco nza kumuvuga ko we dusanzwe tuzi yuko ari n'umukomedi. Bo mwayibonye. Hama ikindi naco, murabe uyu Akestan. Ote video ya selfie, hariho abantu bariko baravuga ati ngo Mukombozi, ngo n'abantu bariko baraza gukurikirana imyiyamamazo yiwe. Mugabo apana gukurikirana imyiyamamazo gusa. Iyi ni selfie tugira dufate, tumve mwese uwo muzotora uwo ari we turagiye. Ndibaza mwamubonye. Okay, murabe aba nabo, uyu Landry Promoter nande na Semavumba nyambarinde ntumbatse. Murabe aba bari hehe? Bari muri CNDD FDD. Muze kuntegeza neza, muntegeze neza, ntimuze kuba, ntimuze kumva rero ko ndavuze nabi ibiki n'ibiki, ndagomye kwinjira mu bya politike. No, okay, murababona. Okay, Landry Promoter turazi yuko ari mu promoter wa mbere twemera mu Burundi dusigaranye, twari dusigaranye. Muga muri aka kanya uwo mubaza ati haheruka gusohoka indirimbo zingahe, aheruka kupostinga no kuri Facebook hehe ngo azipromoting, nta nimwe azi kasi ubwo ntizaye ziryoshe. Muri aka kanya indirimbo ya Mukombozi niyo iri kurazunguruka hirya no hino, niyo iri kuri hit. Vyose bavyibagiye, bose bibagiye n'akazi bariko bagiye muzashirira. Ubwo none ko imyamamazo yiheze, mwavanye yiki? Ego kwigenda kwiyamamaza gushikira umugambwe sindavyanse, mugabo manze murabe agaciro muriko. Nk'akarorero ba urya akorera kuri Gayere kuri umukubito, ni ukuvuga yuko adakunda umugambwe, ni ukuvuga yuko adakunda igihugu. Kubera iki atanahamwe twamubonye ari muri za tora tora tora? Ko atanahamwe twamubonye? Kubera iki yanse guta akazi ariko? Mugabo ikiri ku mutima wiwe, arakunda igihugu cyane, kandi murabona yuko aribo bantu bakunda gushika n'imbere y'umukuru w'igihugu cyane. Ba Mutima Rukomedi hajya ko atabo ndabonye ngo bariko bari ivyo bintu. Uri umuntu w'umusitare, kwerekana ati jewe ivyo bintu birasubiza cyane carrière yanyu, birabasubiza inyuma cyane. Aho hantu muhanyumvire nejo twimirije kwiyamamariza iyi kuja kuri yindi étape yo kwiyamamaza, iryo kosa ntimuzorigwemwo. Ariko muze murambabarira, ikirundi si kirenga vraiment je, ariko abumva baraza kuvyumva, si kirenga. Ndakimenye ndi maze imyaka 7 ikirundi cabaye co kwiga nyene. Bo hama Mukombozi yarabarushije ubwenge abasitari bose, abasani bose bo mu gihugu. Yaciye kwanza aca sohora ururirimbo ati vyuka vyuka, nirwo rwaciye ruguma rumufasha mu kwiyamamaza, kandi ruzoguma iyo ndirimbo izoguma iri kuri hit gushika amatora arangiye. Abaririmbyi bongera baciye baheba no kuririmba, babivuyemwo. Iryo kosa kwana mbere babivuyemwo ko bose baririmbe bapromotingwe na bande? Bose ko bari hariya mu zabo bapromotinze hehe? Ubundi nawe yarafise inguvu ko yasaze, ko yari demana, ko yasaze, ntitubabujije. Mugabo rero ivyo nka twebwe tubakurikirana umwanya ku mwanya, umwanya ku mwanya, tubonye mwataye iyindi, mwaciye mu yindi nzira, ntimuvyitwaremo neza. Okay, nk'akarorero Sat-B, ba Big Fizzo, abo bantu nyene biyubashe, usanga biyubashe, ni ukuvuga ko badakunda umugambwe, ni ukuvuga yuko badakunda igihugu. Kubera iki gushika muri aka kanya ntituzi ngo bahagaze hehe, ngo bari hehe, ngo ibiki n'ibiki? Muga turazi neza yuko bakunda igihugu, barakunda n'umugambwe, twese turawukunda. Mugabo ntiwocuta ivyo wari ujejwe, amabanga wari ujejwe, ngo uciye ugenda none, ngo uciye ugenda hehe hehe mu bindi bitakuraba. Ayo ni amakosa, ni ukuvyinjiramo n'ubwenge. Sha aho bona okay, cyari ico ndiko ndavuga nyene, karagaciyemo nyene. Tugomba dukeburana nejo bundi imyamamazo niyashika, muzoraba ukuntu muzovyinjiramwo. Ama ibisigaye reka turindire résultat ikizovamwo. Ama ibisigaye mugire ibihe vyiza, mugire ibikorwa vyiza n'akazi keza ahantu muri aho muherereye. Naje ngaha ndibereye ku kazi. Nta mwanya mfise wo guta akazi ngo ngiye hariya ngo ibiki n'ibiki, no. Usanga ndibereye ku kazi umwanya wose kuko nzi ubuzima. Okay.